Zohtu le ngaitu u le nau hna, Hakha Times in nan kut kan van in tlaih hna. Nihin Hakha kan dirhmun kan van chim dingmi cu Hakha khualipi ah hin private sii-inn rak um sehlaw nihin ni i harnak kan tonmi hi tampi a kan zaangchanh lai timi kong si lai. Nihin kan ram buainak kan zoh tikah rammi a hlei in harnak kan tonmi cu sii-inn kong a si. Khuadang le pengdang ramkulh dang kan zoh si ahcun private sii-inn an um hna caah harnak a tongmi tampi kha nih khan a zaangchanh hna, a bawmh hna. Sinain kannih Chinram khualipi Hakha ahcun private sii-inn kan neih lo caah nihin ni ah mizaw siseh cun i poipang a dang dam lomi van i piahnak ding zongah atu hi kan har ngaingai. Sizung kan van chuahtak tikah kan chim cia bantukin mizaw le sibawi siamah te i zohkhenhnak ah hmunhma kan neih lo tikah i private in zaanghlei cawimi i clinic an tuahmi ah i zohkhenh si. Sihmanhsehlaw cu zong cu a remcaan lo caah khattelei ah atu hi i ṭhial ṭhan si. I khatakhan chizawh faṭhial bantuk khan i sibawi te le sayamah te le mizaw kha i ṭhialkam lengmang si tikah hin i anmah ca zongah a rem lo tuk. Cun mizaw ca zongah harnak tampi kan tong. Cun i zohkhenhnak hrim ah tawlreltu ca hrim ah khan thilri hriamnam a chambau ngaingai i a hlei in harnak kan tonmi a si. Cucaah hi privacy inn hi Hakha ah hin rak nei ve usih law zeitluk in dah a kan bawmh lai timi le zeitluk in dah hi privacy inn hi khuapi pakhat si ve tikah neih kan herh timi kong he pehtlai in i atu i mizaw zaanghlei cawi in a bawmchantu hna, a tawlreltu hna lakah upa pakhat phone in kan van chawn lai i amah nih a hmuhning a van kan chimh lai. Hello. Eh, hello. Hakha Times a si. Zaangfah tein bia kan van in ruah ta kho maw? Eh, Pa Pui ma? Oh, si si si. Ah, okay. Anga cang la. Koi in leng kai chuak la, han chet tuk. Hello, hello. Oh, nihin ni i kan ram buainak ruangah Hakha khualipi ah harnak kan van ton chapmi cu privacy inn kan neih lo tikah hin sizung i sibawi sayamah te le mizaw hna lengah van chuahpi a si tikah i zohkhenhnak lei kap ah hin zeitluk in dah kan har cun privacy inn hna rak nei usih law zeitluk in dah hi nihin a kan bawmh hnga? Cun hi privacy inn neih khawhnak ding ah hin zeitindah zei tila zeidah kan herh kha dirhmun kha nangmah na hmuhning zaangfah tein Hakha Times in zapi sinah na van kan chimpiak kho ta hnga maw? Ka ka lawm tuk. Maya keimah hi the right person cu ka si lai lo nain hmuhning ti si ko caah hmuhning cu ka van chim ve ko lai. Hakha i atu biatak tein Laitlang ah Hakha ah kan khualipi si nain atu tiang hi private sizung kan neih khawh lo tikah a poi taktak khi si. Sikhan clinic hme tete cu an um pah cio nain Hakha sizungpi lawng kha operation tuahnak ti bantuk, CT scan te hna, ultrasound ti bantuk thil dangdang ah khan i bochan viar si. Atu i biatak te kan cozah pi nih ralkap nih sizung tiang an van kan luh hnawh tikah khan cun private sii-inn a rak um lo tikah cun a tlam a tlin lo ning i ti awk ṭha khi si lo. A zei le hmanh kha tlamtling ti lo. Cu tikah vai a poi ti pi hi van chim awk khi a tang lo. I a um mi khat in Khat le kam ah vai ah Washington DC ummi vai Chin Missionary Baptist Church an ti Reverend Dr. Sidu Kam te Khrihfabu nih khin Hakha caah nung biakinn Hakha Baptist Church hmangin vai Agape Clinic timi hi an rak nei. An rak nei le mah ahcun emergency kan i thial i cu hmanh ahcun khi sizung bantuk tein an rak sakmi si caah hin tuan deuh i kan hmanmi Health Concern Volunteer Group Clinic Pu Thawng Tian te hmai i min cung i kan hmanmi nak khan cu a let tam tung kha hman kha ṭhahnem. Le annih kha clinic an rak ran khawh ti lo nak kum zeimawzat a si i sihmanhsehlaw a inn an rak sak ning pawl kha mana bia OT te operation theater te hna nau neihnak khaan te hna cun x-ray zeihnak khaan te hna mizaw chiahnak khaan te hna sipeknak khaan te hna OPD room te hna te khan thilaknak ti bantuk kha a rak um dih tikah khan bai rian rang in dawi le ṭhawl kan si nain kan van i ṭhial tikah kan sibawi te kan siamah te kan sister te kha sizung lei kha cu tawlrel cu thiamnak kha leklak ni thum chungah hin atu hi hi private sizung bantuk bak an van chuah khawh ko hi. Le mah tikah kan dihlak i kan chim bak mi cu aw Halkha khualipi khuat si ve nain private sizung hna rak um ve lo mi cu a poi taktak ti khi bai cuk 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 kan van ti cuahmah ve ko he. Asinain Pathian nih a kan zaangfah i lakhruak emergency herhnak tu cu kan sibawi te kan sayama te hmang in Hakha Baptist Church ti zong nih an inn cu hmannak nawl an kan pek i Health Concern Volunteer Group in thiamthiam khan an i kha registration an neih caah khan atu cu emergency cun tuah a si. Le atu hi Pathian zaangfahnak thawngin tampi um ahcun an kan chimh ning kai fian ning ahcun operation zong kha media zong an tuah khawh lai, minor zong an tuah khawh lai. Cun khi nau neihnak zong kha tlamtling tein tuah a si i cucun Pathian nih a kan zaangfah i kan Lai sibawi te vai specialist a va kai mi Rangoon van le kai mi pawl kha an rak tlung hna. Ya tu ah hin surgeon kan nei. Tu ah hin Tamaro timi physician kan nei. Atu ah hin ruh lei specialist kan nei. Cucun OG an ti i nu lei cu ti lah maw nau ngeihnak lei kong nu lei pawl kong kan nei. Child specialist kan nei i kan Laimi tete hmang in cu vialte cu kan van tuah khawh i cucaah cun Hakha Baptist Church cungah kan i lawm tuk. Cun USA ummi Chin Missionary Baptist Church lei kha Reverend Dr. Sibu Kap te Khrihfabu kha mah hna nih an rak kan tuahpiakmi hi ni ni hna in a thei van par ṭhan ve. Zarhkhat chung i private sizung i a van i thlengmi ahcun a rak pawl si la. Le tu kha portable portable X-ray ti X-ray zeih ding zong kha khi che an kan hlut ding ni man le lei a tlung lio a ra cuahmah. Ma cu bang ma cu X-ray zong kan zeih khawh lai. Le sinain mai private sizung hna hi rak um seh law paw lei te hna khi hman piang zong an timi khi na theih ko lai. Cu bantuk te hna khi zoh khawh cu hnga cu mu. Cu Hakha sizung pi lawng um ke. Ralkap nih cun lak ah CT scan te hna kha um kho ti lo. Cun X-ray thami kha um kho ti lo. Ti bantuk pawl. Cun lab lei tu hi cu si khawh tawk in thekhan tete le vai lab technician pawl kha kan mah Laimi chung zong tampi in um an lai khan volunteer in tampi kan bawmh le zeimawzat cu thi zong an check khawh ve rih. Atu bak hi an clinic ah ka phan ve le circumcision ngakchia cuarpar tan ding zong an van tuah tuah an i timh cuahmah lio si. Khatu cu maina deuh va si nan mu. Cun chim zia ka thiam lo. Fawinak chim ahcun Halkha ah private sizung a rak um lo ruangah hal cu kan tong bak. Sinain Pathian nih a kan zaangfah tuk i a ummi nikhat ah an van tawlrel ngai le private sizung bantuk ah van i cang khomi thil um le kan i lawm. Le private sizung tuah ding ahcun keimah ka ruah ve nak ahcun atu bantuk Hakha Baptist Church nih neihmi Agape Clinic nak ngan deuh inn hna khi van kan neih piak kho hna seh. Cun human resources hna cu an um ko ngai le tu specialist tampi an phan thluahmah vialte ka hman. Cucun mei nih business lungthin a neimi nih khin sipuazi bak khin kan tuahpiak ve hna sehla a man zong cu kan liam deuh ve ko lai nain mizaw nih zaangdam tuk in kan van zoh si ahcun private sizung um ahcun cozah sizung zong khi a hung ṭha deuh i cozah sizung he private sizung he kan zohkhenh ahcun Laimi mi tlawmte kan si nain ṭha ngai mi khi a chuak kho ko hnga. Rianpun man legal hau lo bak in ai tuah kho viar ko lai. Private sizung cu kan herh bak. Tutan hal kan tonnak nih private sizung in hring seh law chuahpi seh law vai a theipar a khi mu va cu seh law ti cu mi tampi na sadu kan that ko he. Si. Ka thei tawk tlawmpal te ka van chim mi kha ma. Kan i lawm tuk ma kha atu na van chim mi kha privacy in kan rak nei lo nain tutan ah lakhruak in kamkhat lei in chiat lei ah ṭhat lei thil a van langhter mi a van chuahpi mi bantukin rak neih ciami a ka pe clinic kha ai din ciami maw a thi ciami bantuk a hung nung ṭhanmi bantukin nan van cawlcanghmi nih hin privacy in neih khawhnak ding lam tampi a van hmuhsak tiin na van chimmi cung kan i lawm tuk. Si. Cuti si ahcun na van kan chimmi ahcun atu i nan dirhmun kha private sii-inn taktak a si lo hmanh ah ramleng lei hna hei ti bantuk cun kan mirum hna hei ti bantuk pawl hna zong nih van tlak buat in i private sii-inn bantukin van ran van kalpi chih ding ah khin a ngah hnga tiah na zum maw? Sibawi te kha hal pa hna la ngah ko an ti. I a tlawm bik 16 bedded sizung hmanh ah khin ai ser kho la an ti lo maw? Le atu a um cia mi hmanh hi 16 bedded ti mi cu anmah standard in an chimmi khi si lo maw? Le atu i an room pawl an tuah ning ah hin anmah sibawi te cu kan hei thu ti peng lo le mizaw pa 21 zaangdam tein zong khawhnak tiang um dot ti si lo maw? Pakhat kha van siam rep tlawmpal te van siam rep tangka thazaang tlawmpal te van rat ter business phun tein van rat hna sehla sizung ṭha tak ah ai chuah ko lai he. Sizung ṭha tak ah ai chuah la. Private sizung ṭha taktak ah bai akape clinic ai chuah kho ding si. Le bai ah Dr. Lian Chin te unau rual hna nih khan pa le Hakha Baptist Church in pastor te bia na ruah pah cu ka theih le cubang hna cu a va tlam khi nih Dr. Lian Chin cu surgeon si ve le Wanci Pu Van Thawng pa ka si cu mu. Mandalay um cu a nau nu kha Dr. Sharon te mah zong sibawi thiamthiam si. An mah unau ṭa fon rual nih hin bai privacy zung ca ding ah ran hna an timh pah ti thawng kan thei le tuah hna cu ṭha tuk ngai chin an pawl nih bai share the phun hna in nan tel khawh le bang ahcun tangka tam deuh paoh le a ṭha deuh deuh lai. Cucun bai zei kan ti hnga, atu ahcun bai specialist cu paoh nih phu ko caah Mandalay peng peng kan phu cu Kalaymyo peng peng kan phu cu Kalaymyo ummi private sizung zong khi Hakha i bai zei kan ti hnga mu hin kan fapa nih a neihmi dawh si ko cu. Mah khi man nih khi a ṭha tuk khi mu. Atu ka theih ning ahcun Kalaymyo khi zei kan ti lai, cozah nih sizungpi an van phih ve tikah bai kha private si khan khi dawh sizung kha dawh an cem ti ko cu. Cu Hakha zong he an kan tuahpiak khawh i ramchung ramleng hna nih biatak tein organize tuahtu an um, kan mirum hna nih an chawn va hna hi miphun ca an kan hmanpiak ahcun sizung ṭha taktak ah ai chuak ko lai. Ai chuak ko lai tiah ka zumh. Siseh, siseh. Si bia na van kan ruah kan i lawm tuk. A bik in Hakha nih privacy in kan neih khawhnak ding ruahnak tampi na van kan cheu caah kan i lawm tuk. Kha hi vial kan biaruahnak kan van donghter ta la. Tunai kan van theih bantukin nihin ni kan dirhmun nih hin a hlei in privacy in kan neih a herhnak a van langhter. Cun privacy in hi neih hi a har ngai ve. A ruang cu i sipuai bantukin business in kalpi hau, mirum mirum nih tuah hau pakhatnak. Cun a pahnihnak ahcun rianṭuantu human resource, sibawi siamah te zong kha i ingu deih le naih khawh hau. Cun pathumnak ahcun thilri zong kha hau, hriamnam thilri zong kha hau. Cun a palinak ah a hmangtu ding rammi, fawinak mizaw zapi mi kan tam hau ve. Kha si tikah kha dirhmun kha nihin ni ah tuah khawh a si ko lai kan tuah khawh ko lai, a tuah kho zong an um ko lai. Cun atu nai ah a van chim bantukin Dr. Lian Chin te unau zong nih hihi neih kan herh i kan neih khawhnak ding lam um maw ti zong anmah lei kap zong in zeimawzat an rak cawlcanghnak zong kha a thlam in a van kan chimhmi cung zong a tampi kan i lawm. Ramleng lei zong nih hi kan neih neih kan herhnak hi nan van theih i cun zeitindah kan i tel khawh lai, kan i bawmchan cio khawh lai timi tiang zong kha atu ah khan a van kan chimmi cungah khan kan van hmuhmi si. I tutan ah kan van langhter duhmi cu Hakha ah privacy in nei kan herh, kan neih khawh ve ko, cun kan neih hrimhrim a hau ti kha kan van chim khawh tawk si. Kan i lawm tuk.